Юлдарды кардан таҙартыу тәүлек әйләнәһенә алып барыла. 20-нән ашыу юл хеҙмәткәрҙәре көсөргәнешле режимда эшләй. Улар транспорт йөрөгән юлдарҙы, тротуарҙарҙы, йәмәғәт транспорты туҡталыштарын ҡарҙан таҙарта. Ҡом, тоҙ ҡатнашмаһын һәм реагенттарҙы юлдарға йөрөп, һибеп сығыуҙа юл эшсәндәре иңенә төшә. Бер ай эсендә ҡаланан 600 кубометрҙан ашыу ҡар массаһы сығарылған да инде. Беҙҙең организация көнө-төнө эшләй, круглосуточно тип әйтәйек. Кешеләр йоҡлағанда бөтә техника беҙҙең сыға, эшкә, юлларҙы таҙарта. Кешеләр уяныуға, сәғәт 6-ға автобусный юллары беҙҙең таҙа булырға тейеш, автобус юллары. Шуның өсөн йоҡо юҡ инде. Эш серьезный. Юлдарҙы рәттә тотоуға көн һайын тиерлек 15-20 техник берәмек сығарыла. Ҡала урамдарынан тыш Юрматы, Смаҡай, Һул-яҡ яр биҫтәһе, Ҡоҫапҡол, Яңы Кузьминовка юлдарын водителдәр 2 сменала алышынып ҡарҙан таҙарта. Был өр-яңы КАМАЗ машинаһы быйыл ғына алынған. Универсаль техниканың руле артында тәжрибәле водитель Рәйел Үәлиев. Ул 30 йылдан ашыу ғүмерен юл таҙартыу эшенә бағышлаған. Бұл совершенно новый КАМАЗ 5-го поколения уже. Бұл мұны белән запросто көрәк тағып сығып китергә була. Например, Ҡасияҡта ҡар бар, Алескаға китергә була даже. Әйбәт яңа КАМАЗ, мотор. Эшләмәй эшләргә пенсияға битмей эшләргә дигәсенә, тағы 5 йылға бит йәшәрттеләр, әле эшләйбеҙ әле. Алла бойорса. Миҙгел һынауҙары менән көрәшкә эшсе ҡулдар, махсус техника әҙер. Тәжрибәле водителдәр һәм көслө юл таҙартыу машиналары булғанда бер ниндәй ҙә яуым-төшөм ҡурҡыныс түгел, тиҙәр юл эшселәре. Алина Садридинова, Илназ Биккужин, Ишембай яңылыҡтары.